bangkong. Rai. Tiang. Ayo. Sing ada lawan. Ayo. Kemana? Yang sini. Eh, Rai. Iya. Pak pecalangnya buang loh. Loh, kok gitu? Oh, né, Pak pecalangnya cara toké kurap, né. Ah. Sugra nggih, aduh. Jero mangku, sugra nggih, tiang bungah nggih. Ah, jero mangku, toké bungah. Né, maksudnya bungah mai genang nih. Oh, jero mangku. Né apa? Kadé néné, no. Jero mangku, tiang bungah, bungah. Sugra titiang. Oh, ya. Asal pernah jegég, pasti liu nang hidung, ah. Adéng-adéng, Aji. Pirangnya, Aji, ah? Engkén. Mama makecok, Mak, ketang cang. Makecok, Rena. Ah, Aji malah buang aja, nah. Lo kéton, pong nak jegég, sing tahan. Kecilik, sayang, suara kentuknya. Sayang, cintaku, I love you. Ais. Amat, amat, sayang. Yé, amat, kenapa? Ya, orang mau bilang bosnya. Amat, tukang kentuk nih. Kecilik suaranya, sayang. Ah, ah. Saya neman dok gedé-gedé. Aing, dia ngatur ayah nih. Huh. Nih, hilang langsung kamal nih. Nggih, ten napi, sayang? Ija nyi ngatur ayah. Ija ngatur ayah nih. Di ija niki, sayang? Aduh. Di pura, di Bungkasa, Pura Ayun udah lagu. Bungkasa, Pura Ayun. Kecamatan Karang Dalam, nggih. Pang kuda kadén bajang ayah dini. Eh, banyak napi niki? Sugra titiang tugas aji. Wéh, aduh. Ah. Agot nih. Rai. Iya. Eh. Engkén. Mantan Bupati Karangasem. Wais. Swastiastu titiang Bapak Gredeg. Aduh. Sing gredeg, sing tuh. Oh. Sing, oh. I'm sorry. I do not mengapa. Ah. Oh. Oh. Wéh. Udah lalé, no. Nek, sini niki madué beleceng-beleceng, eh. Ah. Ija nyi ngatur ayah. Meli kamen jina lima, meli klepon ke Bongkasa. Artiné? Iya, demen dari pergi penontonnya luar biasa. Biasa. Dan tepuk tangan semeton riki ring Banjar. Banjar Tangi Uda. Bongkasa. Bongkasa. Nya si persemetonan. Tangi Uda Kedewatan Ubud. Oh. Tepuk tangan semeton titiang sareng sami. Suksma sayang ya. Ya, sing apa mama ah? Ingat sayangnya, ini mau ge itu metode. Yé. Sing metode nih jani. Nyén. Kéné naik. Kéngkén. Kéné kan cara menganggap yang nih. Ah, ah. Pang cara Desi Ratnasari. Bi, jeneng cara Desi Ratnasari. Jadi atuh jeneng yang cara Desi Ratnasaru kéné. Demen natin cang atur ayah dini deh, Rai. Nah, nang demen. Ini demen. Bayah aduh. Guys. Mana motret mogek sayang? Aé, pemotret nih. Gus nenen buang jadi Rai nenen istilah niki berdua. Engkén, engkén. Eh, kalau kamu mau motret mogek, kalau mau moto mogek, jeneng mogek, foto depan, foto nah. Eh, oh. Eh, awak sing mau bulu, nenen, ah. Ah. Nawang. Jero mangku damu buang. Demen natin sangat raya, cingaknya penonton ah. Oh, sugra titiang atuh Pak Pecalang. Demen ji cang nepuk Pak Pecalang nih kéné, Rai. Eh, apa nang demen, apa nang demen? Ganteng ya Aji no. Adi dok itu, dok itu negak. Kita ye kemana? Kemana Aji, kemana? Santai Ji, santai Ji, santai. Diam nih di sini nah. Santai Ji, nah bojina nih Ji, bojina. Melang lu kancut, melang lu kancut. Eh. Konen aku dia mengejar. Eh, melinggih Aji, melinggih nggih. Eh, melinggih, melinggih. Pun cina niki, pun cina, pun mevaksin. Nang Ji. Ji, menang rika nggih Pak Pecalange. Nyak nyoh tiang nyak endo mah tiang dini nyak tanggung jawab beling tiang tasang. Ayo Rai. Ayo. Ayo ngane. Lemah. Ngasorang temu angsokang. Aji. No comment. Pasrah kan, yang kan. Tepuk tangan dong buat penabuhnya. Isih té kembang rejasa. Ngledét. Makadi tatit. Majak sabrak nambah no. Mula to pecalang né jan, né cara dangap-dangap to mula buang aja nah. Dingeh né kéngkén bener. Kéngkén bener, kéngkén bener. Jong, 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 di ramé-ramé lah ati nyak di belakang dum nasi gitu bener. Waduh. Oh, sing dadi dum barang patuh né. Nyi bungut nyi gauk, ca bungut nyi nah. Sing terima yo. Sorry, sorry, Mak. Niki tumben jani nggih mangkin nggih, mémén ajak panak ngatur ayah nggih. Buka kartu yo. Tumben ketemu, kangen banget. Aduh, yén sing mula di Tengi Uda aja mémén ajak panakné taén ketemu sing gitu. Aja. Sugra titiang. Mangkin. Wis sesuwun nih. Usaji. Ada negak ditu tuh. Heeh. Ija man penyanggra kéné luar biasa. Ija man Bongkasa, Badung lah gumi sugih. Tepuk tangan buat Bongkasa Badung. Iya. Jog sepan mara negak pragina penyanggra luar biasa. Saja. Siap. Penyanggra luar biasa. Biasa. Mara teka ija parkir ditu dajan-dajané. Woi. Paling ke dini, aduh, nawang lah. Paling ubud, paling ke dini. Tuh, kan aja nih, Kakak. Kaja sing tuh. Ija. Kangin. Lengah. Nyi ben lengah aja gauk, ca bungut nyi nah. Ada. Aduh, wak bajang paling ke dini, pal petua sing dan paling. Ini orang ca bajang. Hah? Sampai janda dua kali. Ais. Tapi tetap cantik. Niki, niki mana? Kaja kan? Ah, né milu paling, ling dini. Orang kangin tuh. Kau. Nika kaja kan? Duh, né Kipli né paling kenyat ya. Sajan penyanggra luar biasa. Luar biasa. Swastiastu titiang jero pragina gitu benih. Téh teka, kopi teka, téh, jaja kotak, nasi kotak, luung. Cuma dini di Bongkasa Tengi Uda kan man kopi cap RSJ Bangli. Ih, apa artinya itu? Nyem. Wahis. Man kéngkén, Bang. Batur terus malun siup, ngelolor nasi. Nasi kotak nih, ajak jaja kotak nih, cap nih es. Es éngkén. Siap. Pengéngal kan penyanggra, jang, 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 nya kadén ngelah ke sinawang. Aduh, ngerti. Cuma awal aja nyemak gauk bungut terus ke panitia, eh. Ngerti, di pragina, tapi di samping pragina, untuk pragina, betul. Sepan, apa jelap kertas nih. Agat mangkin misi karpet. Tugasnya sing misi karpet. Tidak nak peguyang igal ini. Ais. Ditu ben karpet di tongos mapayas, eh. Éngkén. Dauhnya kuning, eh. Apa tuh? Tebongkang. Ais. Sing tebongkang tuh. Misi menék gunung tawangi. Apa menék gunungnya? Mendaki. Nah, seni adanya seni tuh. Ah, seni. Bungutnya orang, orangnya seni tuh, nah, nah. Badung gumi sugih to WC, apa kuda cang atur ayah? Engkén? Nu masih cedok né pasti di Canggu. Apa tuh? Batu Bolong. Nak pangalo, ah. Ada cang idep keran to wangi. Engkén? Pipi kobra pesu. Apa tuh? Gumi sugih sing mayah yéh. Oh. Ada lacur bénsik. Apa? Kebiat-kebiat lampu listrik sing mayah pulsa ditu dah nyi. Aduh. Dah nyi macam-macam. Aduh. Kayang niki rereh tiang malih nggih panitia. Kayang 6 bulan nggih nawang Calonarang. Rereh tiang malih nggih tiang ke nyumbang cedok. Ais. Ya mulanu jani ja sumbang. Sing bénten 6 bulan. Jani nyak ngecut ngatur ayah man pés apa sing cang sitawang. Bungut jani sumbang ja cang rugi cang. Eh, ten kénten ngatur aji nggih. Nah, sing dadi nang ngitung pés gén. Maksud nyi cara nyi? Sing dadi ngitung pés. Nak polos ngayah, sing dan kéto. Kéngkén? Ada ya kepicon ya tunas. Sing ya ada, biasang nunas. Nyi bungut nyi sing kéto. Né bongkasa tengi Yuda. Ida kan tengi Yuda kedewatan nak persemetonan. Persemeton, Bo. Badung ngelah. Cara Ida Gianyar. Iya. Yang Ubud Gianyar. Badung ajak Gianyar kan masemeton. Pantes, pas. Ngigel ke Pelaga, ngigel ke Buleleng, man 1,5. Dini di Tengi Yuda kadang 2,5 kanggo. Eh, Ratu, aéng materik pragina né. Sing dadi kéto nyi dadi pragina, ampura nggih semeton. Oh, ten jakti nika dadi pragina, sing dadi kéto ngatur ayah, patut ngatur ayah, nggih. Iya, sesuun yang pangrajeg dini. Saja no, raga pragina ngatur ayah, nggih, nyak. Puan, puan bal bang ayah dini. Sing, suud ngigel bang panitia ngurus amplop, né. Patuh masih né. Ah, kéné naé. Apa? Kang Ayang udiang aja dini. Ingin malu nak cang, bang cang cuci mata kena penabuh ganteng-ganteng, né. Wih, Ratu. Penabuh di mana niki, sayang? Penabuh di sini loh. Orang kaya bongkasanya. Enggak, penabuh di mana, sayang? Kokar. Nih, semeton saking riki semua apa beda-beda? Ada dari mana ada? Kintamani siapa? Hah? Hah? Masa Kintamani kan yang orang Lengsong, ah. Kintamani, Kintamani napi? Oh, Batur. Oh, segera titiang itu kedua sekegong. Nih, nika nih cara godok nih tuh. Ah, sing godok tuh. Apa? Ngung. Dini nyi gitu. Oh, niki napi nama grupnya? Oh, misi 20.000? Oh, 20 mejujuk? Ah. Tukang kelentuk manis si kenyem nih, Rai. Aduh. Duh, cang demen gini cenik-cenik kéné nak nyi. Bodiné cara CB. Ah, engké CB tuh. Bodiné kecil, knalpotnya wow. Wow. Emang tuh beli di belakang tuh, nih nyedot rokok, nih jeneng nih cara toki kurap tuh. Ah, bodiné cara Vespa not nyi. Engkén Vespa. Bodiné gedé, knalpotnya piret. Ah. Yé, ngundang Piki beli tukang gong, eh. Ah. Gedé kalau gong, eh. Ais. Ais. Sayang mau ngopi apa susu? Ah, Lea, Ibu. Ah. Sayang, benar itu tukang gongnya dari mana? Mengwi. Mengwi di mananya, sayang? Oh, Badung, Betawang, cang Mengwi Badung. Lele. Bén, metakon, Betawang. Maksudnya Mengwi di mananya gitu loh, sayang. Nyocok kan Yon ada apa di Beringkit, Marbut dah. Aduh. Ayo ngatur ayah ya, Raya. Nggih, atur ayah apa nih jadiné? Di joget, oh, udah ditunggu. Ya, aduh, nyanya cang igal joget di Bongkaso tau anyi. Adi engkén ada. Oh, berarti cang sun ngaya joget di Bongkaso di Kedewa tau anyi. Engkén. Sing nyak men cano. Ais. Nyah, cang nyak, nyak. Santai dini, santai, sopan-sopan nah dini. Beling cangnya tanggung jawab, cang bebong nganggo mantu kén Pak Mul. Mai. Angkel cang sing nganggo mantu tau anyi. Apa lanang? Sing nyak memanak cano. Utawa. Padahal alung ubuh cang. Apa nah lo? Beling cang sing. Datang bulan cang sing, nah lo tugasnya tau anyi. Udiang gén. Ngamah kén pules gén. Aduh. Cang nak cagar dadi mantu. Mantu engkén ada nak cagar nih. Cagar ngadep tanah matu. Mémé Ratu. Ayo sayang joget aja yuk. Ah. Nggih, ngiring sarengin ngayah ring ayun, ngiring. Ayo, pengibing pertama, maju. Sila, sila. Ngiring, ngiring. Asik. Aduh. Ayo, ini calon seni nih, Bo. Ayo. Pilih, stop. Oh. Wéh, ondén banyak. Ayo. Silakan. Hai. Yang sopan ya, yang sopan ya. Ayo. Asik. Tadi sing ada seger pengibingé. Udah onyang gelem pengibing ini. Ais. Engkén, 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 engkén. Aduh. Eh. Udah. Aduh. Oh ya, lagu apa ini? Wéh. Wéh. Aduh. Nah, yang cara busur mincap jangan. Siapa namanya, sayang? Putu Prasta Nugraha. Adan kaukané nyén? Prasta. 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 Eh, sayang, kelas berapa? Dua. Kelas 2 SMP? Kelas 2 SD. Oh, SD. Ija masuk. Ngoyong, ngoyong, santai, santai. Sayang, Putu ija masuk. Ija masuk. Bah, sekolah sana. Di balai banjar masuk nih, Arden. Nah, saya diam dulu. Dija masuk, sayang? SD 2. SD 2 masuk. Sayang, Putu mau menyanyi apa menyonyong? Ah. Manyonyo daging naé, nelung daging nelung, manyonyo pilih. Yé, buang aja Aji ah. Eh, sayang, Aji sama bapak apa ibunya ada? Ah? Aji ada, Aji, ah. Eh, santai lemon ini, ah. Woi. Dok ketau kan, eh. Sayang. Aé mara kredak né, mara gizi. Sing, ija man ngibing gaya cara orang utan gitu. Ah? Paling pedidi. Tepuk tangan nggih buat Putu. Aduh. Nek mara mental nak alit sih. Eh, luar biasa. Sira yang duwé encah niki. Kéné mental nak dini mara candeman deh, Rai. Lung, eh, tepuk nyem laé. Engkén. Aduh, asai. Nyoh, cang kada angkat cang ada belan pucung dini. Boy, jeg luar biasa, cara jak pengibing liu besu. Tak asal bagi gali Bongkasa, nya sing nawang Bongkasa. Ah, iya. Ayo lagi, sayang. Siapa lagi? Oh, lagi. Lagi jogetnya. Ayo, Beli. Malih joget niki. Oh, malih koné joget, malih nggih, ngiring ngibur dumun. Ayo. Eh, ayo, sira, ayo, sira, masuk ke panggung. Sira malih arsa nyarengin ngayah, ayo. Terus, terus. Kita yang sopan ya. Ayo, sira, Pak, Pak. Eh, ayo, sira, sira. Hai. Mana, mana? Ais. Ais. Asik. Ah. Engkén, engkén. Ah, jurus mabuk, jurus mabuk nih, jurus mabuk. Yuk. Ah, ngibing yang baik nggih. Ngibing yang sopan ya. Ayo. Santai, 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 Mas, santai, Mas. Ayo. Ayo, sira malih, ngiring, ngiring. Sira Arsa nyarengin ngayah, durus. Ais. Ai, wih. Ais, timpal yang sing nyuang nah. Yang lah timpal, yang lah timpal. Nyah, cang tawang ni. Kéngkén né. Tuh, né maro né, né pengibing né anu tuh né cara dangap-dangap tuh. Mabuk pengibing tuh. Bongkasan nih, Bos. Senggol dong. Aduh, coba bilang gitu. Halo, sayang. Dia bisa berhenti, ya? Halo, sayang, cintaku. Ais. Aduh, amit-amit. Swastiastu, titiang, amargi dumun atuh. Aduh, oh, ada bagus nih. Yé, tawangnya ada TikTok nih. Ah, nyén ada TikTok nih. Gus Poge Metallica. Woi, tuh, ada nih kan, bok keren. Segera titiang atuh. Sing cocok aja jenang nih. Deh, gitu nah, apa gitu setia jangan. Napi, sayang, kenapa? Dah pisi pingsan ini nah, sing ada ambulan. Gus Kompiang Mekaso. Tegal Kuning. Oh, saking Tegal Kuning. Ini, oh. Di jalan Tegal Juet nah. Apa, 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 apa? Besul. Atuh Aji. Atuh Gus nggih, kari Anoman nggih. Gus, Gus, nih. Dua Gus nih. Gus, malih pidan, durus berangkat ke R3. Hah? R3 itu apa? Rong telu, asing milu sing. Bebani di dena kemo. Sing Ben lun. Oh nggih, alon-alon mamargi nggih. Nggih. Nggih, durus satu melinggih atuh nggih. Nggih, mangkin tiang ucapkan kénten innalillahi nggih. Yang to sing tepuk nggih. Api orang atuh, ah? Ais, suara ular. De bagus gendang, gendang nih. Oh. Oh. Nggih, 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 atuh nggih. Suksema atuh nggih, nggih, alon-alon mamargi atuh. Nggih. Atuh sayang, madué Instagram atuh. Follow-nya nanti @gekkiki ya. Nih, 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 atuh Gus Kompiang. Follow ya Instagram oke, @gekkiki, nanti mau gek blokir langsung ya.